Welcome to the leading site news. APHLC asong Youth Wing atum pen pherangke amei kangni. Karbi Anglong alongle Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum APDCL lapen Ambani aphan kejorji pu along APHLC pen kechujeng bajir ta chedondun thekthe. Bangso aphuthak There niphai 25 arni Diphu Birla Sarada Field along APHLC mass rally padoponji. Lasi bangso rally along Karbi Anglong arat do-an ta kachetongdun petji aphansi APHLC Youth Wing Secretary Sarsing Bey choningri padopon. Diphu pen Sanjoy Rongphar report, The Leading Site News. Aphrangsi media party atum aphan nangchorolo. Nangtum aphan nangchopha ateng pini nelitum APHLC office an nangpale thek apot. Nelitum jasemet pet pini media mate press meet kepha alamthe ke lapu henlo. Nelitum APHLC a party pen non kevangji tarik 25 penaplo, March achiklo. Nelitum rally doji, public rally. So rally abangke nelitum kapedun nangkok athe ke lahenlo. 18,000 bigha, mate 18,000 bighas alongle non BJP government atum APDCL company aphan kejordetji aphan kachesik. Laso aphuthak nelitum kachesong padoji. Number isi lo. Number hini abangke Advantage Assam pu amen pen Ambani aphan Karbi Anglong alongle suri suri alongle kejordetji aphan latum non chesik bomlo. Laso aphuthak nelitum kachesong padoji. Lapen number kethom abangke Sainik School amen pen longle kejorji aphan non kachesik. Laso aphuthak ta nelitum chesong ponji. Lahelo lason thom alam lo. Lasi nelitum ha kecheng pen seta solar project aphan 18,000 bighas alongle kejorji puke nelitum APHLC a party pen ke mantune ta chedondun thekthe pusi lam klardak pen nelitum chepaklangdunlo. Lasi nelitum laso aphuthak ri tarli bomlo. Sitame council kechari atum latum kejordetji aphansi non kachesik binonglo. Sita nelitum akekroi do, kachesong pen jat amo sita ke-un-edetji lapuson asai ahui pu nelitum akekroi do. Rat jongsi thurpaklo, rat jongsi chedondedetlo pulote government a policy jiman le ingtang sita la rat ajakong aphan ke nanghai un-edetji pu nelitum akekroi do. Nelitum democracy aphan nelitum chiki pame lapen ningthe pame. Latum pulo 18,000 bighas alongle APDCL company aphan kejor nangkok athe ke lahelo. Pulo je Karbi Anglong ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sakuri abangke pi thekthedetlo, pi un-edetlo. Ove kimi atum aphan kachongdatji avarsai abangke nelitum pi un-edetlo pusi latum abang ningjelo. Ambani aphan longle kepek nangkokji alamthe ta lahelo, je ove kimi atum aphan sakuri kepiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ke sakuri abangke pekpon un-edetlo pusi alanglitum ningjelo. Lasi unemployed a problem ke-solve aphansi APDCL company aphan 18,000 bigha ta itum pi nangkokpo. Lapen Ambani aphan ta suri suri alongle tame ilitum jor nangkokpo pusi alanglitum mei meeting alongsi thanlo. Dak Arboretum along, Diphu Arboretum along kachingvai ahut lapusonsi BJP asongja apo atum ningjeponlo. Lapen Karbi Anglong border kapejokji aphan, border protection aphansi itum company aphan longle jor nangkoklo, ba jor nangkokpo pusi latum lamthe chepaklangponlo. Lasi Karbi Anglong arat atum, adhok atum abang kemanghu do tahai mene, seta ke-ongdung atum ke laso aputhak kemanghu henlo. Athe nelitum APHLC a party pen rat aphan thanlo lapen rat to amethang ta chinilo. Je company aphan longle pekdetlo pulote itum unemployed a-problem abangke solve po. Bai itum pajok thekpo puke lake lam chubai pusi nelitum ke pudaklo lapen rat ta chini. Athe angthek ta itum theklongdaklo. Karbi Langpi Hydro Project kevan ahut sitame halaso ahut ta Karbi Anglong arat akesung pen kapejokji aphan, unemployed a-problem pen kesolve ji aphan, lapen Karbi arat atum current kelongdunji aphan pusi rat aphan thanlo. Aphrang kachesonglo seta lapuson alam than amatsi rat atum mathalo, o sakuri longdunpo ta ho pu amat kroidundetlo. Kroidundet aphi pini ilitum theklonglo. Karbi Langpi Hydro Project along pini 2% anbak ariso ejang atum ta sakuri longdunde. Kedamtang aningkan haladak chongdapdunji peon kopine achukidar aphan ta latum aphan ka-cancel itum thekdam longlo. Dak Bokajan Cement Factory, cement a-company aphan laso a-cement factory aphan longle kepek ahut ta lason thaklo. Je laso alongle pek nangne pu rat atum thurlo, seta than thulilo. Je cement company aphan laso Bokajan CCI atum aphan jongsi itum longle peklo pulo tangte Karbi Anglong ariso ejang atum sakuri longdunpo pusi thanlo. Oh, lapu pulote mesenpo, sakuri longte mesenpo pu laso alam kroidun amat lapunat cement factory aphan CCI aphan longle pekdetlo. Suri suri alongle pekdetlo. Seta pini arni itum thekdam longlo, haladak 5% anbak ariso ejang atum anta, 5% anta latum sakuri longdunde, ilitum amonit atum local ariso ejang atum sakuri longdunde. Seta lapu abangke alongle dambinlo. Number one, alongle dambinlo. Number two, alongle kedam chot kali. Bokajan along pini influx mate angtan pen kevang akeche kebe akhei si hadak ke plengsetlo. Bihar pen kevang, Bihari akhei atum si plengsetlo. West Bengal pen kevang a Bengali akhei atum si dak plengsetlo. Pini itum chini, Bokajan along ke haladak ilitum a Karbi Anglong, seta pini Karbi Anglong pu itum chitin un-e, lasonsi nangdoklo. Halatum dak 40,000 anbak sose amuluk do. Pini haladak sitame ake-ongdung bang akhei atum si dak ong munaklo. Arleng atum ke Bokajan along ke bang suri phli ne bang suri pho ne lo anvetlo. Itum pini theklonglo. Hadak ke second Bihar pu angdeng anta nanglelo. Bokajan along. Kopi apot lason nangcheplandet pini. Halake laso cement factory aphan longle kepek ajoinelo. Alongle ta damlang, sakuri ta longdundelang, alongle ta damlang, bang akhei nangdohetlang. Halahelo itum ale ke. Lasi lapuson nangcheplangdetji pu abangke nelitum ke chechardak binong monta. Lason athaksi dak Diphu along Assam Rifle along ta dak suri suri alongle dak pekdetlo. Assam Rifle dak ta laso unemployed amen penlo. Pidetlo. Ta pini arni itum aget ta dodongle sakuri kelongdun aphi alam. Ta alongle damjilo. Pada phet neli, pada Berla along en Karbi adukan neli sakdun ahut ta, kada Karbi atum chetong. O sir, laso Assam Rifle nangkepi pen apot, itum alongle, itum arong ke ingbudun choklo pusi alang nangchethandun. Lasi laso aputhak ke chedanvek nangji pusi alang ta lamthe nangchepaklangdun. Pen laso alam ke ahoklo, pini itum theklonglo kadi dak Diphu, dak Assam Rifle. Theklonglo ke itum. Kopilo itum ale kedo. Ta apu ke alongle kedambinlo, lason alongle itum chelongthulang ma? Ba lahai alongle itum nangchengjokthulang ma, along aprek asu nangvanglang ma? Nangvangvelo. Lake. Lapen lason athaksi dak Berola along malo. Berola lake isi company amen. Aphrang ladak ta laso Berola company vanglo pulote itum dak lata sakuri longdunpo, kechongdat aparsai longdunpo pu amen mesi Berola company aphan dak, Berola company aphan dak longle peklo, pini nalo dak. Seta pini Berola along itum chethek lake. Oh, longdunpo sitame nelitum kipu abangke lahelo. Laso alongle abangke jor masi longle, jolal itum abangke. Jor masi longle. Lapen la APHLC aphan apa, akoi nangkepithap abangke, akoi nangkepithap atum ta methang aphan chematha nangji pu abang si neli ingtunglo. Angthek nangpeklang. Si alam arjing tu la. La CM la der limit di aphrang aphrang CM ini piklo. Wai feasible longle alam ke an nang dode. Wai feasible la CM Doctor Tuliram Ronghang ini tet pen longle alam kedo pian do. Laso pasal nangtum pilo pilo di ya. Longle alam ke arang pu alam ta ahoklo. La non CM akehai non Tuliram Ronghang akehai. Alangli CM nangmanlo pen ke la longle phelang alam ke lake. Aphrang adu sita non abang nangbatpik asonsi nelitum thekdam longlo. Nelitum kachini ateng pulo tangte Ahokpet alam abangke council along tangka ko-an abang kele government pen dei. Lahai hui atangka abangke corruption thepik latum. Inut banghini apocket along damjuilo. Amatsi Karbi Anglong a-contractor atum aphan bill pi-un-edetlo. Karbi Anglong asakuri keklem atum aphan salary apor ateng pi-un-edetlo. Lapen nelitum kachini ateng pote Karbi Anglong Autonomous Council atum government along preng dopik. Halahei hui apreng kachituji aphansi non longle jor nangkok. Nelitum chini ateng po. Lasi lapuson abangke kom amethang corruption ajoine si komane alongle kithi pen kejor pu abangke lake kemesen angthek kali. Inut a-leader do pulo tangte ahokpet alam abang lahelo. Election kethur pen kachepahai kopi aphan lake. Dei, khei lapen adet kacharaikomji aphansi karjap mati pangjok ta. Sita non ke lapu kali dei itum abangke. Isi business asonsi klem rong. Lapen la business ta klem pamit mesen non ke lapu kali. Ya, ke loss si dei amethang a-property chijordet pensi kecho-i pe dei. Itum theklong ke dei Karbi Anglong penang an a-Karbi atum alongle aphrang apo din ke hajar hajar bigha do alongle do. Amat hor kejun ajoine, preng ajoine chijor lam amat. Ho adusi abangke amethang ahem chikim vong nang athai ave. Dei, lason itum theklonglo. Dei, laso aphuthak thangnat aphuthak dengpon te dei, laso aphuthak nangli pu ke. Laso aphuthak ke nelitum ningjepik khangjanglo. Je non BJP kachari Karbi Anglong a-BJP atum non keklembom kedambom ke latum. Amethang dak inglong akhei jokvan nangji pen alanglitum jongjong akamatha pen le non ke latum kengkam kachijor kali. Nelitum APHLC amaiphu mata klardak pen ningjelo. BJP aphan kepehai ke anu kaprek kali, lake angtan pen kevang akeche akhei atumsi kepehai. Pu dak na Bihari akhei lapen Bongali akhei atumsi non la Tuliram Ronghang akhei aphan tame ke, aphan sitame kepehai, lapen non council along keja atum an aphan tame latumsi kepehai. Lasi latumsi kepehai apotsi latum keche atum aning kehang atengsi alanglitum keklem nangkoklo. A-remote control ke keche atum alongsi do. Lasi ha border along pina a-problem le do pusitame latum alongsi, latum aning hang klemdamji pusita latumsi khang dun chek ke latum klem longlelo. Lasonsi nangmandetlo. Lasi non nangli kipu alam ta ahoklo, border along non ha West Karbi Anglong, Block 1, Block 2 alam lerokpo lake, bhari topic lo lake. Lata itum chedonde la Block 1, Block 2, Block 2 ta la give and take policy amend pen lata Meghalaya atum aphan jordetlo. Abostu abangke. Lapen lapu abangke Assam abangke itum alongle si pondet. Meghalaya abangke itum alongle pondetlo. Hala punat abangke Meghalaya alongle abangke ihi na abangke Assam atum pondetlo. Se, mane, amutpi alam abangke, ahokpet alam abangke itum Karbi Anglong alongle si kachojorlo lata. Lasi non abangke latum ke kiputhu abangke isi abang mo hini ningtelo. Company aphan longle kejor abangke border kachiraikomji aphan puta latum ningje. Latum elected atumsi kaningjelo di. Company aphan longle kepi ke lake itum border kachiraikomji aphan pu. Lasi nelitum batai si hala Everton along chingki ahut ta meeting ahut ta neli pudunlo. Itum Karbi Anglong a-border kachiraikomji aphan company aphan longle kejor kenangsot ma pu neli arjudunlo. Latum ithin ta nangthak the. Lapen lease pusi kipu hedi. Non la Ambani aphan di CBG pu di la, compressed biogas Advantage Assam 2.0. Laso amen pen longle kejor kipi abangke lake, itum koson pi ho. 30 years lease aphan pusi kipu le. Lasi nelitum neli ho sudah pudunlang. 30 years ningkan 30 si lease kipiji. Mathalam sina, dak Diphu Berela along, Diphu la Horilal Bosti along, idon hem, Teron hem alongle do. Ningkan 2 aphan lease kipi. Kurji akhei aphan, ningkan 2 aphan lease kipi. Ningkan 2 helo pi, ningkan 30 nangparlo, bang kat kedetlo, damdetlo. Amethang ke chok, nonke chuplung ahedetlo nonke. Tere ta ahedetlo. Ningkan 2 aphan, nonke ningkan 30 aphan, lata Mukesh Ambani aphan. Pirthe adang along keplang, nai abangphu. Karbi Anglong aphan ason son ke batai ni kethom ta nangnam le, nangjor le, ta un amonit, nangpangre pulo amonit aphansi, ningkan 30 nangplenglo pulo ta damjui pu, komane ning kethe do ma. Lake kertang lo ke, ning kethe kertang lo, nelitum pu ma ke. Lasi Mukesh Ambani ason son ke lake bang company aphan mati di. Company atum ke bang ale aphansi vangji, dak vang pen chepaloso kaji poli lapen Ambani atum ke bang keklem kating, latum ke chilut, mane chilut le latum ke. Lapen dak vanglo pulote ale longvek nangpo lake. Sikai si kakhorcha pen dak sika kep longle pu atum latum ke. Alam abangke.